Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳмилаҭ шьапылампылтә команда КОНИФА аверсиала Македониа имҩаԥысраны иҟоу адунеи ачемпионат иақәымшәаӡеит. Абри атәы ааицҳауеит КОНИФА анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ, ҳтәылауаҩ Дмитри Пага. Угәы узырхьуа акы акәны иҟоуп Аԥсны ашьапылампыл аҩаӡара акаҳара, Аԥсны ачемпионат ахьымҩаԥымсуа. Иара убас Аԥсны еизгоу акоманда аиҩызаратә хәмаррақәа иахьрылахәтәу. Аҟәа имҩаԥысит аҭыԥҳацәа рыбжьара амҵәышәымпылтә турнир. Уи Аҟәафон ахраҿа агара иазкын. Ҳакорреспондент Аслан Џьапуа аиндаҭлара дахәаԥшуан. Ихыркәшоуп амҵәышәымпыл азын Аҟәафон ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу 2007-8 шықәсқәа рзы ииз аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа рыбжьара атурнир. Уа рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи акомандақәа бжьба. Ари аҩыза аицлабрақәа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Дара еиҿкааны аилахәыра Аҟәафон афинанс цхырааралеи амҵәышәымпылтә команда Аԥсны амҵәыжәҩақәа рзыҟаҵаҩ Дмитри Чаркиа иаԥшьгарала. Абар ҩышықәса ҵуеит иара Дмитри Чаркиеи иареи, Крылья Абхазии ҳареи аус еицаҳуеижьҭеи. Ҵыԥх дара рхы аладырхәит жәларбжьаратәи атурнир аҿы Лабинск имҩаԥысуаз, убрахь иахьцозгьы аимадара Аҟәафон ацхыраара рынаҭеит. Избанзар, абри аҩыза аспорт хҭысқәа ҳара ҳҿар ргәабзиара иахәарҭоуп. Иара атурнир раԥхьаӡатәи сынтәоуп ианалагаз. Ҳара ҳгәы иаанаго ҽаанагьы имҩаԥысып ҳәа абри атурнир бзиа. Турнир посвящён Кубку Аквафон, который проводится по групповой системе. В кубке играет семь команд из разных районов и городов республики. И первое место у нас заняла команда «Крылья Абхазии», второе место у нас заняла команда «Спартак» и третье место заняла ДЮСШ номер 1. Мы планируем проводить каждый год турнир, но это, конечно, зависит от наших спонсоров. Хочу им сказать большое спасибо в лице себя и от всей команды «Крылья Абхазии», так как они сделали большой вклад в развитие нашей команды. Я думаю, результат налицо. Хымш ицоз атурнир иалагӡаны акомандақәа зегьы аадырԥшит азыҟаҵара бзиа, насгьы ахраҿа агаразы азҿлымҳареи аинтерес зҵаз ахәмаррақәеи. Аицлабрақәа рзеиԥш ихшьаалақәа рыла афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Аҟәатәи акоманда «Спартаки» Аԥсны амҵәыжәҩақәа ркомандақәа. Араҟа аицлабра алагамҭа инаркны аԥхьагылара ду рыман Аԥсны амҵәыжәҩақәа. Лҵшәа бзиалагьы аиааира ргоит, ахраҿагьы иаԥсахоит. Сара «Крылья Абхазия» командаҿы салоуп. Ҳара афинал аҿы акоманда «Спартак» ҳрыцыхәмаруан, ахәмарра цәгьан, аха ҳара ҳаиааит. Сара даара бзиа избоит амҵәышәымпыл. Скоманда «Спартак» ахьӡуп. Иахьа ҳрыцхәмаруан акоманда «Крылья Абхазия». Дара даара ибзиан ихәмаруан. Ҳара аҩбатәи аҭыԥ иаҳгеит, дара актәи аҭыԥ ргеит. Атурнир аҩныҵҟа зегь реиҳа иқәыԥшыз аԥеиԥш змоу ахәмарҩ ҳәа далкаан Карина Кациаԥҳа, иреиӷьу ахәмарҩ Елизавета Кархалааԥҳа, иреиӷьу ажәылаҩи ахьчаҩ ҳәа иалкаан Алекса Кәыҵниаԥҳаи Салима Гергдааԥҳаи. Ахәмаррақәа рышьҭахь аԥхьахә згаз акомандақәа зегьы ранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз асамбо азы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны аԥсуа спортсмен Инал Гаделиа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Шәкьылак иреиҳам рыбжьара Инал Гаделиа ҟазарала дықәгылеит. Аиндаҭлара аҩаӡара ҳаракын. Араҟа иқәгылон адунеи, Европеи рчемпионатқәа рыҟны аԥхьахә згахьоу аспортсменцәа. Инали ҳареи аҭелла ҳаиҿцәажәараан иазгәеиҭеит аицлабра аҩаӡара шыҳаракыз. Убри наҷыданы ааха маҷымкәагьы иоуит аспортсмен. Инал Гаделиа дазыҟаиҵоит Андреи Погосов. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Араб ҽыжәла иатәу аҽыҩ Тиудор ԥшьышықәса зхыҵуа рыбжьара 2019 шықәсазы Урыстәыла иреиӷьу ҳәа иалкаан. Аҽы аԥшәма Кәтол ақыҭа хаҭарнак Беслан аԥҳазоуп. Тиудор 14-нтә аҽырҩра дуқәа ирылахәхахьеит, бжьынтә актәи аҭыԥ агахьеит, хәынтә аԥхьахә ҭыԥқәа ааннакылахьеит. Зхы иақәиҭу аиқәԥара ҳтәылаҟны аҿиара бзиа змоу спорт хкуп. Иазгәаҭатәуп уи аҟны Денис Царгәыш ииааирақәа ирыбзоуроу шырацәоу. Аамҭагьы цоит, ицәырҵуеит аиқәԥаҩцәа ҿыцқәа. Лассы-лассы иаҳауеит аԥсуа спортсменцәа реихьӡарақәа. Аха еиҳаӡоу аҩаӡарақәа рыҟны ҳнеиратәы алшарақәа ахьынӡаҟоу еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Зхы иақәиҭу ақәԥара аԥеиԥш бзиеи аихьӡарақәеи змоу спорт хкны иалыркаауеит иахьа ҳтәылаҿы уи знапы алаку, изырҿио аҟазацәа. Ҳаспортсменцәа аҿар рацәа аҳәаанырцә иаадырԥшуа аиааира дуқәа ирыбзоураны иахьа егьырҭ атәылақәа ҳаицырдыруеит. Зхы иақәиҭу ақәԥара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҿиара бзиа амоуп, зықьҩык инареиҳауп зҽазыҟазҵо аспортсменцәа. Уи азы аус руеит аԥышәа бзиа змоу, зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Абра ижәбоит, нас, уже аҽазыҟаҵара иалагоит, ахәыҷқәа 6 инаркны 15 зхыҵуа рҟынӡа. Егьырҭ ақәыԥшцәа зхы алызкаауа ибзианы иҳамоу, Урыстәылатәи аклубқәа иргоит, уа инхоит, уа рҽазыҟарҵоит. Еиуеиԥшым атурнирқәа ӷәӷәақәа ириааиуеит. Адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, Европа ачемпионцәа ҳамоуп. Изхысҳәаауа, уи Урыстәыла уаиааины ауп уахь ушца. Уа, нас, ус анеира мариаӡам. Уажәы Урыстәылатәи ачемпионат иҟалараны иҟоуп ақәыԥшцәа рҿы. Фҩык, быжьҩык аҟара аԥсуаа ықәгылоуп. Ԥандариа ҷкәын дууп, Харчилава дууп, Багателиа хәыҷ дууп, Џьапуа хәыҷ дууп, Кәыҵниа хәыҷ дууп. Убырҭ ҳрықәгәыӷуеит, дара рхы цәгьамкәан иаадырԥшуеит. Иҟарҵо ҳбап. Уа ирацәаӡам, аӡәык-ҩыџьак иалшәоит. Избан акәзар, убыс ицәгьоуп иара Урыстәылатәи ачемпионат аиааира. Еиҳарак урҭ аҷкәынцәа зегь зҳәо уажәы Урыстәыла иҟоуп. Нас Калининград ҩыџьа аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп. Аха ианакәызаалак ақәԥаҩцәа адауаԥшьқәа ахьырааӡо ҭыԥуп Гәдоуҭа, рҳәоит гәыԥҩык азыҟаҵаҩцәа. Ииашаҵәҟьаны араҟа изызҳауа абаҩхатәра ду змоу зхы иақәиҭу ақәԥаразы адунеи, Европеи Урыстәылеи рчемпионцәа роуп. Акыр шықәса аҿар реиҵааӡара иаҿу Ӡука Маҳмуд-иԥа Бениа дахьыҟазаалакгьы аҟыбаҩ злоу ахәыҷқәа анибалак азал ахь ааԥхьара риҭоит. Урҭ реиҳараҩык иахьа Аԥсны ахьӡ ҭызго ақәԥаҩцәа роуп. Раԥхьаӡа са сықәлацәа иҟаз аҷкәынцәа, егьи сеиҵбацәа иҟаз, егьи убарҭ рыла сналагеит, убри сзаҿыз. Рашь иаб иашьа аҷкәынцәа, уа иааигәа-сигәа инхақәаз аҷкәынцәа еидкыланы, абра ҵаҟа жәытә залк гылан, абра ф-цәыртәак акәын иҳамаз. Иара иқәҳаршәогьы иҳамамызт, акымзарак иаашьаӡомызт, иаауан. Ана ӡымҵәарак ҳаман, инаҵаргылан рҟәыхқәа ааӡәӡәаны, нас авокзал аҿы инаганы аелектричка иақәыртәаны сышьҭоугьы абас ҳаҿын. Абарҭ ижәбоит, арҭ раҵкыс еиҵбацәоугьы ауп ахәыҷқәа. Ибзиоуп ахәыҷқәа, нас атурнирқәа рҿы иахьҳалшо иаагоит, иахьнаагалак, аиааирақәа ргоит, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык рҟынӡа. Ирацәаны иаагар иҵегь иааиуеит, аха иаҳзгом абри арыцҳарақәа ҳҭагыланы ҳҟазҵаз абри. Ихысҳәа иԥхасшьоит, аха ҟәрышь умамкәа ацара цәгьоуп. Зны изгеит, ҩынтә изгеит, хынтә изгеит, аха нас сара пенсиа сыла абра зегьы зарплата директор саха 13 000 мааҭ соуеит. Егьи арраҿы медальк сымоуп, абрагьы 5 000 соуеит, егьи абарҭ еидкыланы исшьҭоит. Знык, ҩынтә. Уажә Москва иҟоуп аҷкәынцәа, арҭ рҩызцәа. Урыстәыла аҩбатәи ҭыԥ згахьоу, егьи молодежь. Аюноши акәым, амолодежь аҿы аҷкәынцәа бзиақәа ауп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо Тҟәарчал ахәыҷ бзиақәа ауп, Аҟәа ахәыҷ бзиақәа ауп, нас иаадыруеит Гәарамиа Амир Европа иааирақәа игахьеит. Убри ивагылоу аҷкәынцәа ауп, Гәынба аҷкәынцәа ҩыџьа ауп, Кәасқьарик дууп, Сачаналак дууп. Арҭ нас ижәдыруеит абзиа рыџьегьы ара уажәы ицоит, мшхымш роуп, нас Москваҟа ирбахьоит, ахь ЦСКА иалоуп ахьцо. Ну, арҭ нас уажәы дара лоуп уажәы изаҿу, аха аҷкәынцәа ҿыцқәагьы ҳамам, 10 рҿы итәоу, 11 рҿы итәоу, нас абарҭ дара еицеиҟарҵоит иаҿуп. Сборная Россия, дара зегьы Северный Кавказ аӡәырҟаз зегьы уа иҟоуп. Уа ақәыџьмақәеи абгашьцәақәеи реиԥш еилоуп. Асборқәа рахь иаҳзымшьҭыр ахәыҷқәа рызҳаӡом, ара мацара. Абра есымша дара-дарала иаҿуп, ус изҳаӡом. Иахьа алҵшәа бзиала ҳаспортсменцәа ҿар рацәа ықәгылоит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҿы. Араҟа иреиӷьу ақәԥаҩцәа алԥшааны Урыстәыла еиуеиԥшым аклубқәа рахь ааԥхьара рырҭоит. Уажәтәи аамҭазы рԥышәа аизырҳаразы гәыԥҩык ақәԥаҩцәа уахь аҽазыҟаҵарақәеи аизгарақәеи ирхысуеит. Шамахамзар, ас еиԥш аихьӡара змоу аспортсмен ара даанхом, уахь дцаны иҟазара еизырҳауеит. Ахацәқәа рганахьала уи аӡә иоуп иҳамоу уажәы Олимпиадахь ицо. Аха егьыс иҳамоуп ҳара аҿар рганахьала адунеи ачемпионат аҿы ицаратәы зхы аазырԥшыша ҳамоуп, Европа ицаратәы зхы аазырԥшыша аҷкәынцәа ҳамоуп ҳара. Ақәыԥшцәа рҿы иҟоу, урҭ иҳамоуп, уажәы иаҳҳәозар, уажәы хәыҷ бзиақәа ҳамоуп ҳара, иҵегьы еиҵоу ҳәагьы ыҟахми, урҭ, иаҳҳәозар, Харчилава, Сычинава, Калининград иҟоуп ахәыҷқәа, ахәыҷқәа бзиоуп цәгьала, иҳамоуп уа иҟақәоу Багателиа, уа дыҟоуп Гәынба ҷкәын, Гәарамиа, Џьопуа, ахәыҷ бзиақәа абарҭ иҳамоу, иахьа иқәыргылоу зегьы уаарықәгәыӷратә иҟоуп аҷкәынцәа. Азин угароуп, аҳәынҭқарра Урыстәыла угароуп азин, абарҭ, нас, уа уиааиратәы, ма актәи, ма аҩбатәи аҭыԥ угароуп, џьара ургар уҭахызар. Убранӡа аконкуренциа рацәоуп. Ахәыҷы заҟа дыбзианы ихы ааирԥшуа аспорт аганахьала, ари изаҳа ихьӡуп, иԥсадгьыл заҳа ихьӡуп, иуаажәлар заҳа ихьӡуп, аԥсуа ҵеи иҟаиҵаз жәбо ҳәа. Ари аҭоурых аҿы ианыло, ашәҟәы ианылоуп, ари уаҩԥсы еиҿикаауа. Аԥсны аҩнуҵаҟа акәзар, зхы иақәиҭу ақәԥаразы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Аха иалкаатәуп аспорт клуб Абаза аԥызҵаз Муса Екзеков ихьӡала еиҿыркаауа атурнир. Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥара аҿиараҿы адкылара ӷәӷәа ҟаиҵоит иара. Акызаҵәык ҳаспортсменцәа иарбан спорт хкызаалак аҿы аизгарақәа ирхысуеит. Убри азы ҳара иҳамаӡам иахәҭоу аспорт база, мамзаргьы академиа. Атурнир аныҟаҳҵо, иҳамоуп ахәыҷқәа, иаҳшоит абри атурнир аҿы ақәыԥшцәа рвесқәа хазыны, аҿар рвесқәа хазны, еиҳау рвесқәа хазны, иара турнирк аҿы иқәгылартә иҟаҳҵоит. Иҟаумҵар ус, егьыс ами, рызегьы ами, рыцыԥхьаӡа атурнирқәа ҟаҵо, ус возможность ҳамаӡам. Турнирк аҿы хвозас аныҟаҳҵо, ҩба ҟаҳҵоит, абас абри рыцқәа аӡарақәа рҿы, аха рыкапанқәа рызегьы хазуп, егьи хазуп. Урҭ еиқәҳаршәаӡом дара, ақәыԥшцәеи аҿари еиқәҳаршәаӡом. Ирҭахыз еиқәҳаршәоит, уигьы ианыҟаҳҵо общий абас. Иҳамазароуп академиа. Академиа захьӡу. Уи иара иацырҳәаны, рызегьы хеиднакыло, аспортсменцәа хеиднакыло, уа ани ақәԥаратә мацара акәӡам. Егьырҭгьы хеиднакыло, убра рҽазыҟарҵо, уа рыфара ҟало, уа рҵара ҟало, клубк аҳасабала, нас уи аклуб ахьӡала џьара ицо зегьы иқәгыло, иара екипировка рымазар иршәырҵома, ирышьыз аспорт аформама, рызегьы ирырҭо уи ашкол аиҿкаара аҭахуп. Иаҳҳәақәахьеит, уи академиа ашкол еиқәҳаршәоит, аха ани основас иҟоу ԥарала иазнеишьоуп. Ҳалацәа иаҳҳәахьеит, ари иаҳҳәозар, Багаԥшь ихаан ицәырҳгахьеит, ари Хаџьымба ихаан аума, ихалак иаҳҳәахьеит ари. Аха шәаангыл, хәыҷык шәаангыл, шәаангыл ҳәа абри ауп ирҳәо. Азыҟаҵаҩ днаигоит ахәыҷы иара ауровень аҟынӡа, аха нас алшара анаҟам, уи иара атурнирқәа рахь уцароуп, уаароуп, сборқәа зыхьӡу ҽеизганы акомандақәа уҽыларыхәны уа уҽазыҟауҵалароуп. Иара ижәбоит уажәыгьы аспортзал ахәыҷқәа шаҟа иҩноу, шаҟа рҽазыҟарҵо. Иара дасу шәахьнеилак абас иҭәны иноуп ахәыҷқәа, даара иргәаԥханы иҽазыҟарҵоит, ицо-иаауа рацәаҩуп. Мшаԥымзазы имҩаԥысран иҟоу зхы иақәиҭу ақәԥаразы ақәыԥшцәеи аҿари рыбжьара Урыстәыла ачемпионат аҽалархәразы уажәнатә ҳаспортсменцәа аизгарақәа ирхысуеит. Араҟа зҽалазырхәраны иҟоу аԥсуа қәԥаҩцәа реиҳараҩык Урыстәыла рҽазыҟарҵоит. Аҿар рыбжьара иқәгылоу Осман Џьугелиеи Инар Китиеи рықалақь аҿы иааны иџьбароу аҽазыҟаҵара иахысуеит раԥхьатәи рзыҟаҵаҩ иҿы. Анаҩс рыклуб ахь ихынҳәны уа иацырҵоит. Бжьышықәса схыҵуан, Ӡук Маҳмуд-иԥа Бени иҿы раԥхьаӡа сахьааз. 2018 шықәсазы убра Быгә Руслан, убра ианысгылеит ахԥатәи аҭыԥ. Убри сақәшәаратәы ҳаиқәԥон Бақсан, Ӡук Маҳмуд-иԥа Бениа дсыцын, убасҟан иааныскылеит актәи аҭыԥ. Убри иахҟьаны Урыстәыла ачемпионат аҿы сҽаласырхәит. уи ааныскылеит ахԥатәи аҭыԥ. 10 шықәса анысхыҵуаз сара сцеит Москва аҽазыҟаҵара, ЦСКА, Ислам Калаев иҿы. Урыстәыла ачемпионат аҿы уи ааныскылеит актәи аҭыԥ. Аашықәса ҵуеит Москва сҽазыҟасҵоижьҭеи, уа сҽазыҟасҵоит Анатолий Хазбеевич Маргиев ҳәа дауп, убри атренер иҿы. Асборқәа шықәсык ф-сборк ыҟоуп, ҳарҭ ҳҽалаҳархәуеит, убра дҳацхраауеит Ӡук Маҳмуд-иԥа Бениа. Бзиеибаратәи аҟаҵароуп, уиацәажәароуп, дудукылароуп. Еилеишәа-еирцәгьа далагаргьы, илымҳа хәыҷык укыргьы ҟалоит, егьукрымыхьӡаргьы, ишьҭахь уасыр ҟалоит, нас иаҳагьы бзиа урбо иалагоит. Аха ахәыҷқәа бзиа урбаратәы уҽыҟаҵароуп, иумжьароуп. Иахьа уааи ҳәа иаҳәаны аразы уцар, ҽнак дааины днаныгьежьлак, иахәыҷқәа нас еимҭәцәо. Уи ҩыџьара-хыџьара исыхьхьеит ахәыҷқәа, Лыхны ихсыртын иамоуп, Дәрыԥшь ихсыртын иамоуп, аҷкәынцәа ала сыргандара, мнеиуа ианалага ахәыҷқәа икарыжьит. Рызегьы 262 приом ыҟоуп. Убри вольная борьба ҳәа иҟоу ахаиқәа. Убарҭ рҟынтә хԥа удыруазароуп ибзианы. Акы уара уаҵазырхо, акы уара абри аиҭахарагьы ҳаиауп, аха уажәы аиҭахарақәа шьҭа иаҟәырхтәит. Акы уара узлаиааиша, уара акы умазароуп ибзиоу. Убри измаз Вова Маршьан иакәын, ԥсаҭа бзиа. Инар Кьыҵиа еиҳа иаликаауа аицлабра Урыстәыла ачемпионат ауп. Иҳаҩсыз ашықәсазы ари ачемпионат даиааины адунеи ачемпионат ахь дцоит, уаҟагьы актәи аҭыԥ ааникылоит. Аҭыԥантәи аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа, иаԥхьаҟа гәҭакыс имоу атәы ҳзеиҭеиҳәеит иара. Хаԥсӡа ашкол аҿы сара актәи класс сантәаз, нас, иара убра азыҟаҵара днеит, Ӡиӡука Бениа, убра сгәеиҭеит иара. Шықәсык аҟара, нас, Хаԥсӡа ашкол аҿы азыҟаҵарақәа саҿын, нас иара исгәалашәоит, абрахь саагеит, абри азал ижәбо, усҟан ари ҩызагьы ҳамаӡамызт, аха иҳамаз ахәҷала ҳҽазыҟаҳҵон. Сара, нас, абри 11 класс аҟынӡа сара абра аҽазыҟаҵара саҿын, иара Ӡиӡука, нас, сытренер ҳан сазыҟаҵаҩ ҳан, саб иҩыза ҳәа дсыԥхьаӡоит, саб еиԥш дсыдгылоуп, хабалак, 11 класс саналга, ЦСКА клуб ҳәа изышьҭоу, убрахь аҽазыҟаҵара сишьҭит иара Ӡиӡука. Џьукели ҷкәын, иареи сареи убра ҳаицыҟоуп, аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, убра ҳатренер Маргиев ҳәа дыҟоуп, осетин, убри ҳазыҟаиҵоит, абри амза анынҵәо Москва ҳәа изышьҭоу, убри Москва сықәԥоит сара, убра саиааир, чемпионат Россия ҳәа изышьҭоу убра схы аласырхәуеит апрель азы ҳәа. Нас, шықәсык хәба-фба сбор ҳамоуп, убрахьгьы ҳцоит, ҳҽазыҟаҳҵоит, иара ЦСКА клуб аҿгьы убра есыҽны ҽнак, ҩынтә атренировкақәа ҳамоуп, шьамҭани хәымҽхани. Урыстәыла иаҳа ақәԥаҩцәа иаҳа иӷәӷәацәа ыҟоуп, Нхыҵ Кавказ, зегьы дара роуп иқәԥо, даара ицәгьоуп Урыстәыла аиааира. Амза нҵәа ҩымш-хымш роуп иаанхаз, мчыбжьык аамышьҭахь ҳара Владикавказҟа ҳцоит аҽазыҟаҵара. Убрахь асборқәа ааԥхьара ҳауеит, убра ҳхы алаҳархәуеит ҩымчыбжь, нас уантәи ҳаклуб ашҟа ЦСКА Москваҟа ҳцоит. Адуцәа рыбжьара иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсуа қәԥаҩ Баџьгәыр Хәыта Шьамтәыла адунеи ачемпионат аҿы иааирԥшыз иҟазара иабзоураны, 2020 шықәсазы Токио имҩаԥысраны иҟоу аолимпиатә хәмаррақәа Шьамтәылатәи еизго акоманда даланы дрылахәхоит. Асида Саӷариа, Руслан Орлов, Аспорт адунеи. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа аҵх алԥха шәымазааит.